Mayap a yabak pu. Kambe na pu ning kekatamung panalangin at kapasalamatan, yabe tala pu ring makatuki. Pasalamat na pung Jose Pepe Hizon, Eric Joseph Fausto and family. Special intention na pung Chris and Rona Gomez, Jerry Jerico, Elise Rosel Dimaunahan, Jennifer Fausto, Jerry May Fausto. Birthday thanksgiving na pung Monsignor Antonio del Rosario, Agnes Lau, Father Anthony Cortez. Malagwang kapaldanan o healing intention na pung Father Lord Christopher Beltran, Conchita Guanzon, Conchita, Godofredo Castro, Mercy Torres. Makanyan din pu, malagwang kapaldanan na pung Rosita Manarang, Emily Canda, Romer Manarang, Nicole Canda, at Jason Miranda. Ipanalangin tala naman pu ring kaladua da di Domingo Senior, Franklin, Gelacio, Jose Antonio, Fidel, Adela, Salve, Jocelyn, Elena, Carlos, Primo, Maxima, Formicancer, Conrado, Roel, Luz, Antonio, Gregoria, Vicente, Leon, Aurora, Cherry May, Robert, Diosdado, Christy Ray, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldu't kauran, kanawan, kaskupan, tula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Atin panaun ing pangabain, atin panaun kamatayan naman, atin panaun ing pamananam, atin panaun pamutmut tanaman. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldu't kauran, kanawan, kaskupan, tula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Kaleldu't kauran, kanawan, kaskupan, tula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. E ne man tutuknang sasalbag bini ning kayapan ing Dios. Iting bini mitatanam king balang pusu ring tau. At panayan nang mamunga, sumulung, tumubu iting bini. Karing pinandit, e tamu piniling pasulungan, patubuan, papamungan ing kayapan a tenam na ning Dios kekatamu. Sisian ta iti, ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting misa. Nga tamu sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Bawasan mu ing keyalan ming kapibabatan, O Ginu, potang pipilit ming ipairal ing kekeng katutuan, katuliran at kapayapan, king metung a iglesia at metung a yatung e pa makasadyang tanggap kareti. King keyalan ming kagiwan at kaynan lub, abalu mi sanang tanggapan king ing anggang tune panyulung manibatan keka. Ing malyari mi ya mung atanam ing bini at pasibutan mu't patubuan, maging maragul a tanaman, ban arinan mi lang kanlungan ding sabla. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sasabi, manibat king taluktuk ning dutung a sedro, ibat king pekamatas nang sanga, kuma kung metung a usbung, at aku mismu itanam ke king metung a matas a bunduk. Itanam ke king matas nang bunduk ning Israel. Manyanga yang dakal a pasipamunga at maging metung yang binang mayap a sedro. Ding sablang uring ayup manuknangan la lalam na. Ding sablang lelangan a makipakpak, pasipagpainawa la king lilung ding keyang sanga. At ing balang dutung king gutad, akilala na king aku ing Ginu. Aku kabud ing mangutud karing dutung a mangatas, at aku naman ing mitatas karing dutung a pandak. Aku ing palangi karing dutung a sagiwa, at pasagiwa karetang mengalanat. Aku ing Ginu, ing minapse amanu, at ing sinabi ku, pihung daptan yu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Mayap ing pasalamatan o pasalamat king Ginu, at ing daralit kapurian king lagyu ning kakatas-katasan a Dios. Mayap ing ihayag ing lugud nang e kukupas balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengyan. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ing banal lumabung la kalupa ning palmera, lumabung la kawangis ning dutung a sedro ning Lebano. Mangari la karing dutung a mitanam king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios dagul la at lumabung. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Andiang matua na la, mamunga la pa, manatili lang mabie at sagiwa. Iti akilala na king ing Dios makatuliran ya, ya ing kakung talapaglualu a alang kakulangan. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Inya manatili tamung masikan a lub. Balu tamu, king kabang manuknangan tamu kaniting katawan, makarayu tamu king tuknangan ning Ginu. Uling mabibie tamu king pamanalig king Dios, e karing mayayakit. Masikan tamu lub, Buri ta neng lakwan ing katawan, ban manuknangan kambe ning Ginu. Maygit king sabla, ing kekatamung parasan, ya ing maging kalugud-lugud tamu keya, maging king tuknangan keti o karin man. Uling marap tamu ngan king piyukuman nang Kristo, ban tanggap king mayap o marawak a pangaintuliran ning dapat tamu inyang mabibie tamu keti king yatu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing bini ya ing amanu na ning Dios, ing sasalbag ya i Kristo. Ninumang manakit keya, mikabie yang alang angga. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana pa karing kekaldan, Ing kayarian na ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang sinalbag, susundu nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo. Sibut at lumabung ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun, yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, kaybat ing pamikalaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. King sanu ya pang malyaring pakiwangis ing kayarian na ning Dios? Ngana pang mengutang Jesus. Nanung talimhaga ing gamitan? Ba tayang ailarawan? Apakiwangis me king metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing balang bini a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule, mikasanga yang mangaragul. Uli na nita, makapamale la ring ayup karing sanga na. Menaral ya i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis da reti, agpang king abut dang intindian. E ya menaral karela a e mo sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe nune mu ring kayang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan da reting talimhaga. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ating metung a scientist, buri nang pakibaluan nung nanu ing sikretu na ning makabang bie, long life. O ba't ating taung miraras 100 years patas? Ing mumuna nang problema ning scientist a iti, nukarin ya manintun taung kakaba la bie anggang 100, o malagad la mu pu reng miraras 100. Oneng ating mekaturu kaya, keng metung a bunduk, ating metung a tribu, kakaba la bie reng tau. Nya, minta ya karin, ban mangutang. Inyang munta ya karin, ikit da pin, mangatua la reng tau, talagang kakaba la bie, lalu na reng lalaki. Nya itang mumuna nang ikit matuang itsura, lepitan ne at kitnan, ngana, "Tang, nanu mu pung sikretu yu at miras kayu keng makanyan a edad?" "Ah," ngana ning matua, "ditak a karni, dakal a gule, alang puyat, at ditak a bisyu," ngana. "Ha?" Sinulat na pu ning scientist. "Siguru yapin na ini ing sikretu ning makabang bie," ngana. Oneng atin ya pa pung ikit a mas matua itsura ketang minuna. O kitnan ne ing minuna, ngana, "Pila na ko pung banua?" "103 na ku," ngana. Oneng ating mas matua itsura kaya, pintalan ne, "Tang, ikayu naman pu?" Lupa ya pung mas matua. "Nanu pung sikretu yu ot miras ko keng makanyan a edad?" "Ah," ngana ning matua, "alang karni, puru gule, alang puyat, alang bisyu," ngana. "Wow! Pila na ko pung banua?" "113 na ku," ngana. Ba, talagang, uy, yapin na siguru ing sikretu na ning makabang bie. Oneng atin ya pa pung ikit mas matua itsura, pintalan ne, "Tang, ikayu pu, nanu pung sikretu na ning kekayung makabang bie?" "Ah," ngana, "puru bisyu, puru karni, alang exercise, pane puyat," ngana. Migtaka ya pu uling the complete opposite of the first two. "Ah, siguru mas masanting ing sikretung ini," ngana, sinulat ne. Oneng kitnan ne pu, "Pila na ko pung banua?" "23," ngana. Matua ya pala itsura. Atin namang makanyan, e wari? Tutua ka itsura, e uling matua ka, nune uli na ning gagawan mu king sarili mu. Ngana pung Walt Disney, reng pung anak-anak balu de i Walt Disney. Nganang Walt Disney, "Growing old is mandatory. Growing up is optional." Nanung buri nang sabian nita? What's the difference between growing old and growing up? Growing old, it's automatic, it's natural, part of the natural process. Bisa ka tali, anggang mangan at matudtud ka mu, tumua ka. Balang banua, tutua ya ing tau. We grow old. We don't need to do anything. It does not require effort on our part to grow old. It's part of nature. Growing up is different. Growing up is a decision and a will. It is a product of finding meaning in every experience. Growing up, king translation ku king Kapampangan, yapin itang susulung. E wari king Kapampangan atin tamung expression, tutua kang paurung, nga tamu, e wari, ne pu, potang ing metung a tau, balamu kabud ya tutua king edad, pero ing ugali na, e tugma king gagawan na. When there is disparity between the actual age of the person and the behavior. Tutua kang paurung, nga tamu. For those who grow up, they make things happen by their decision and will. For those who just grow old, they just allow things to happen. Ala la mang gawan, malyari na ing bage-bage karela. Ing panagkat na ning ebanghelyo king aldo iti, e ka kabud tutua king edad, nune susulung ka naman king kayapan, king pangatau. It's not just growing old. It's also about growing up. Nanu ya mu ing pekakalaban na ning growing up? Itang panyulung king pangatau, panyulung king kayapan, kagiwan. Nanu ing pekakalaban na? Takut. Takut nukarin? Takut mako ketang kasanayan. People don't grow up because they are afraid to move out of their comfort zone. Sane na ke pu keni, Among, o ini pu ing sadya mi nang gagawan. E na ke pu bisang manigaral bayu. Balamu reng ingkung ku, inyang tuturu keng mag-cellphone. Andyang nanung turu mu, e na tatandanan, uling ala king lub na. E na kasanayan. Dakal a taung makanyan, angga na la ketang kasanayan da. Potang ating bayu a dapat panigaralan, e na o bisa. Because they are afraid to go beyond their comfort zone. Komportable na la ken. Ing kaduang sangkan, obat tatakut la? Tatakut lang magkamali. To make mistakes. Nganang Christopher Columbus, "Unless you lose sight of the shore, you will never cross the ocean. Unless you lose sight of the shore, you will never cross the ocean," ngana. I Christopher Columbus, ya pu ing mumunang tau mekapag-circumnavigate king yatu, aliwa naman i Magellan. Nung matakut kang mako ketang nung nukarin safe ampong komportable, e ka sumulung. Makanyan ya ing butul mustasa, makanyan ya ing bini a tatanam na ning Ginu king balang tau, king balang pusu ning tau. E na nasa ning Ginu ing kabudya tutua. Ing nasa na ning Ginu, dapat susulung ya. Growing up, not just growing old. To grow up, it entails will. Kailangan buryanan mu. Buryanan mung mabiasa, desisyunan mung mabiasa, pilinan mung mabiasa, pilinan mung sumulung, pilinan mung lalagu, lalabung ing bining tenam na ning Dios keka. Growing up entails risk. Makipagsapalaran ka. Okay mu nung neng kai magkamali ka. Alang mababiasang e magkamali. Mistakes are part of learning. In learning, mistakes will be made. But it's okay. Be patient with yourself. Okay ya yan. Potang manigaral kang magbisikleta o pulay misakab ka, magasgas ka, okay mu. Be patient with yourself. Aintindian na ning Ginu ita. Ing importante, mabiasa ka ketang pamagkamali mu. Ing kadua, we are encouraged to take risk. Mako ketang kasanayan. Nung migkamali ka, pinalpak ka, sumubuk kang pasibayu. Nya, in trying, failures happen. Try again. Ngana ning metung a talasulat, "Failures only become so the minute we stop trying." Kaniting panaun ning pandemya, pipilinan tamung kabud na tumua o sumulung king kekatamung pangatau, king kekatang belwan. Ing pung panaun ning pandemya, dakal a mebansut, dakal mu naman mibara king karelang panyulung. Detang palipasan ta nya ing pandemya, pota nang salese na, kanta ta na mag-obrang pasibayu. Nya, ala lang abalu king panaun a iti. Pero atin ku naman pung kilalang, nung e na migpandemya, e la pa mebiasang miglutu. Nung e na migpandemya, e la mebiasang mangalikut bage-bage na sadyang e da naman papansinan. Atin kung kaluguran, mebiasa yang magmekaniku, uling kakayalbe na YouTube. Mebiasa yang mangawan saken. Itamung mamili nung kabud ta na tutua o susulung king edad. Iting pandemya, pwede yang maging fertilizer king pamanubu ning kayapan a tenam na ning Dios kekatamu. Growing up is a collaboration between man's will, desisyunan mu, pilinan mu a sumulung ka, and God's grace. Grasya na ning Dios. Burian na ning tau at grasya na ning Dios. The Lord never stops planting seeds. E tutuknang ing Ginung tatanam bini. Dapat e tamu mu naman sasawang pasulung king kekatang belwan, king kekatang kayapan, king kekatang pangatau. Bista man ing kai magkamali, misakab, pumalpak. Ing importante, mababiasa. The Lord reminds us to always choose to grow, even if it entails mistakes and failures. We are reminded, in learning, mistakes are made. Be patient with yourself. In trying, failures happen. Try again. Pasulungan ing kapayapan, pasulungan ing kayapan, pasulungan ing kagiwan, pasulungan ing belwan, libutad ning kasakitan at kapalpakan. Bungang dakal at banal kekatang pupulan. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing bining malati, mangailangan yang panaun ban maging metung a tanaman. Ing Ginu, babie na kekatamu iting panaun. Babie na ing upayang dagul. Manalangin tamu king Dios, nga tamung sumabi, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ulitan taya pu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginung Jesus, ipayabut mu karing pamuntuk ning pampulitika, ban ing malating lipatu ning kasalpantayanan a mabie pa karing pusu ding dakal a ginulut king pisamban, e ya matda, nune dagul yang pasibayu anting metung a aping milalablab, a mantabe karela painturu king Dios at karing kapatad da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ing matudtud nang bini ning kapayapan, migising yang pasibayu anting metung a masigasig at magkapilit makipagsalita at makiintinding kalam, ban ing kekatang yatu akit nang miwakasan ing gera at patayan ding mikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding kekatang pipagaralan, itanam da karing pusu ring kayanakan ing bini ning kasalpantayanan, makabuklat a palad at susulung lugud, at ing Ginu panuanan no ring mumugit king edukasyun a sasaup keya kaniting maragul a obra. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding misyonero, manatili reng sasalbag ing bini ning mayap nang balita ning Ginu king maralas, alang masabal, at makasalungat a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding taung kesian ning Espiritu ning Dios, e la masisira lub king pamanyalbag da king bini ning katuliran, busal ding balayan at bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding bini ning pamirakayan at pamisanmetung, manatili lang susulung karing kekatang komunidad Kristiana, angga king maging metung la mu pusu at kaisipan king Ginu, at titipun karela king keyang dulang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ngeni pu, aduan taming sarili tang kapagnasan. Yabe tala karing kekatang panalangin ding kapatad tamung mibara king panyulung da king kayapan, kagiwan, kapanintunan, kabiayan, uli na ning pandemya, uli na ning problema, uli na ning kamalian, uli na ning kasakitan. Mananu na sanang king grasya na ning Dios, ing bini ning kayapan, ing bini ning dibinung bie king balang metung, sumulung libutad ning kasakitan at kaynan. Ginu, maging mapibabata ka kekami. Dinan mu pung oras dagul at miras banua ring bining silbag na karing pusu mi ning kekang Anak. Kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, pwede ta na pung pumila keng libutad. Nanu ngan aun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Ing sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ngan aun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling sabla keka la ngan, keka ngan lelangan. Kusut kaladua daun ku, at ing sablang mal kanaku, balang aldong mibie kaku, balang pusung mal kanaku. King milabas pasalamat ku, king sablang datang pa a me, bie ku metung ya sanang wa, king kaburian mu. Nanu ngan daun ku pa keka, O Ginung kanakung Dios? Ing sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ngan daun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Nang pangabiayan ku, saup ning kaluguran ku. Ing kalam mu balaus mu, ing sala ku sisisian ku, bie ku ya ngening daun ku, keka, O Ginu. Nanu ngan daun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? King sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ngan daun ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling sabla keka la ngan, keka ngan lelangan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, kaniting tinape at alak, pagkaluban mu keng pamangan ning katawan at kaladua. Ibayu na sana niting Eukaristia ing kekaming sikanan, at iyatad ing kalusugan ding kaisipan at katawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga, a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami yang panganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami yang panenayan. ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Pasiano at Florentino, ding kekaming obispo, ring sablang obispo, pari at magpari. Pakiramdaman mu la naman pu ding panalangin da ring kekang anak a inaus mung marap keka ngeni kaniting Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king malmung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Alang mababiasang e magkamali. Alang susulung a e misasakitan. Libutad naman ning kamalian at kasakitan, pilinan tamu pa ing sumulung, lumabung, tumubu ing kekatang kayapan at pangatau. Anyawaran ta iti king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pasulungan tamu, palabungan tamu, patubuan tamu ing kapayapan nang Kristo king yatu, kabang dadake taya ing keyang kapayapan king balang metung. Kapayapan kekongan pu. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing mitatanam at patubu king bie na ning Dios king tau. Mapalad tam, itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. For her brood, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young. In your altar, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they refreshed by springs and by rain, when dryness taunts and skates. Be my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I would forsake a thousand other things anywhere if I could spend one day in your court, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my King, and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampong sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ning memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king malam mung gamat, inasik mu ngeni busal mi kaniting Eukaristia, ing bini ning sablang mayap at tutu, ing Anak mung Jesucristo. Numan anti tamle at dimut ing mayayakit ming kasalpantayanan ngeni, ipagkalub mu kekami ing kapanaligan at sikanan lub, ban apisan metung na kami king metung a kapamisanan, a nung nu ing katuliran, katutuan, at katimawan, ya ing magari, angga king ing pupul makasadya nang palutan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing panagkat ning Ebanghelyo kekatamu, parating pilinan, pasulungan, patubuan ing mayap a bini a tenam na ning Ginu kekatamu. Libutad ning kasakitan at kapalpakan. Dakal a bunga, banal at mayap kekatang pupulan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Duku yu ing buntuk yu para king bendisyun. Ing Ginu silbag na ing bini ning kekong kasalpantayanan king Santa Iglesia. Panuanan na ko sana, angga mu ring manatili kong tapat king tiru na. Ing bini ning mustasa, kabud mitanam ya, tinubu, maging pekamaragul ya karing sablang gule. Ipagkalub na sa ning Ginu kekayu ing anti kaniting kasalpantayanan. At bendisyunan na ko ngan ning Dios kambe ring kekong pamilya, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, pasulungan yu ing sablang mayap a tenam ning Dios kekayu. Salamat king Dios.